Mayu ampu bu sa nateped, manga pagali ku manga Bangsamoro, bali entu ba pembalinganan tanu atawa ka pedsumpatan tanu su maudu tanu sa kagina entu. Ya maitu na su taw na ya dait salkanin atawa ka wagib salkanin na baluin nin i ginawa nin sa maumbal a gunsi na mapia. Ya maitu na sekanin i kadsabapan nu kanggalebek sa kanu mapia. Na di manem sekanin maaden sa gunsi na mawag. Na entu ba i dait, bali pedsumpatan tanu ba nia, kagina endu kalaukasan pun sa mapia, kagina maitu ba sa kadtalu ku antu, na nia maudu na upama ka su taw ka mamikal atawa ka pamikilen nin, pagitungen nin, na masla i magaga nin sa kaamung nin sa kanu nia ba maudu. Nia ba pedtalun a nia, maumbal su taw sa gunsi na mapia atawa ka makapanguka kanu mapia, na di manem maumbal a sekanin i makapanguka kanu mawag, ka ya dait na makauka sekanin sia sa kanu mapia a manga galebek, na sia kanu mawag na maumbal sekanin a kandadu, upama nu kandadu, ya nin mana makapintu sa kanu mawag. Na kagina ka maitu, na entu ba i kapembitiala tanu a nia pebpaluman atawa ka pedsumpatan tanu, kagina aden pun sia dait a malabit tanu a seged u nia ba bitiala. Na kagina entu na nakapamalabit tanu sa manga pila timan a hadith kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped den kanu entu ba a hadith na namasuk i nadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu sia sa kanu maana nin, di tanu labiten i lafad nin, i tig u Nabi Muhammad, aden ped kanu manga taw, dikena man langun, i silan na kaumbal silan na manga gunsi nu mapia. Kagina entu ba, ya nin manga galebek na pamikalan nilan, pedtalun nilan, atawa ka penggalebeken nilan, isugu nilan su pedtalun antu a kanggalebek sa mapia, na entu ba i pedtalun antu a gunsi na mapia na maumbal manem silan na makapintu silan kanu mawag. Na aden manem kelidan nin ka manga taw na umbal a gunsi na mawag na makapintu sa mapia. Na entu ba i di antu mapia. Na tembu a nia, langun tanu ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina mana bun su bitiala tanu, gagalu na bibiag pan i taw a nia. Gagalu na pengginawa pan. Na ya dait na su langun-langun nu makineg nin a mapia a galebek na tamanan nin i magaga nin lun, ha? Sa kanu upama kanggalebek nin lun, labi-labi nia ba i manga simba nia sa Allahu Ta'ala, kagina pamakutan bu i uyag-uyag a nia. Pamakutan bu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ped ba i nia ba a galebekan, nia ba i pedtalun ba nia, maumbal su taw sa gunsi na mapia, ha? Dikena sekanin maumbal makagunsi sa mawag, dait upama na pamikalan nu uman i isa salkitanu sa langun tanu na makaamung tanu sa nia ba a galebek. Kagina entu ba i ilay nu na hadith antu a, ngin su ikadua antu a hadith a nalabit tanu a tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilih." Entain i taw a nakatutulu sa mapia a galebek. Upama aden natutulu nengka, aden minidsa salka, na upama nadtalu nengka lun i maya-maya, udi na pangeni salka sa endaw san a pangenin. Na da nengka makanggay salkanin, uway na katutulu nengka i maya lu ka bawang. Taman kanu salakaw pan. Na entu ba na aden leka a pahala, samana bun su pahala na pinggalebek antu ba, upama kagina nggun ka itutulu kanu taw antu, na linemu sekanin kanu kuana, na bali entu ba i minggalebek lun. Upama su pangeni antu na ya nakanggay lun na su initutulu nengka ba antu a taw. Na aden leka pahala lu ba sa entu ba. Maitu ba i pagidsan nin bun sa timbang a nakanggalebek antu. Inunta seka kinadtalu bu i leka, kinalakit bu i leka. Na maya den ba langun a manga galebekan ba nia, manga salakaw pan. Na aden kanu taw lun. Sa aden antu na sekanin na pagagayan bu, atawa ka aden antu a mapakay sia sa upama na rum nin. Maya den ba sa manga galebekan ka makuyug bun nia ba. Ngin nia ba a manga upama kapebpost nia sa langun a manga mapia. Antu a kaped-share sa langun a mapia. Mategel ka, upama na enggalebek sa ipamapia nengka su manga bitiala a mapia lu kanu kaped nengka. Na sa maitu a, na ya nin nanggula, na upama ka ya nengka inipapia i pangusiat, udi na pemuhadara. Na ustu den na su pemuhadara antu, na aden lekanin a pahala, umengka enggalebeken antu iya, upamana, pakikineg antu sa muhadara, ugaid a aden bu lekalu menem. Kagina seka endu su pemuhadara, su entain pan i nakaukit salkanin, inipasa-pasa. Na langun antu ba, na aden lekanin a porsintu sa kanu mapia antu, kagina langun antu ba manga taw na nangamba silan na gunsi na mapia. Sabap sa kapapedsampay antu sa mapia. Apia pa ya nengka nin na kadsampay. Na nia ba, na malemu a benal nia manga pagali ku, manga Bangsamoro, penggalebeken. Dipindi sa upama na kapegkasabut lun, endu kapedtagu lun sa ginawa, endu su taw na lu salkanin su tawfik u Allahu Ta'ala. Ya nin maana na pagenggan u Allahu Ta'ala sa bagi, kagina amengka di ka tawfikan u Allahu Ta'ala, na di benal ba matagu sa ginawa manggalebek. Di nengka manggalebek, kagina entu ya pedsasat salka a setan. Na tembu antu ya nin mambu kelidan, ya nin kelidan i nia ba i pedtalun a nia, maumbal su taw sa gunsi na mapia endu upama na di maumbal sa gunsi na mawag, na amengka ya nengka menem i ped-share, ya nengka penggalebeken i paner sia kanu manga taw, na da manga da naantek nin. Kagina mambu ya nengka itagu sa ginawa, na langun-langun na kaukitan antu ba, na nakakua ka sa porsintu. Na ngin i kailay nengka lun i upama na sakadunia na nia i pakikineg atawa ka pagilay. Na tembu antu, nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro ka kuyug ba i nia ba. Kuyug ba i nia ba. Kuyug ba i nia ba iya, nia ba pedtalun a nia, kapamapet ba nia sa manga bitiala, a manga mapia a ipapabet nengka kanu kaped nengka. Na aden kauna porsintu, papapayumanan tanu a. Na langun-langun na nia ba na ingatan tanu. Ingatan tanu manga pagali ku manga Bangsamoro kagina entu ba pabalumanan ku amengka ya nengka ipapabet, ya nengka ipapabet i mapia, na edsabapan salka, na langun-langun antu ba na makuyug ba entu sa nia ba i pedtalun a nia naumbal ka a gunsi na mapia. Amengka mawag na maitu bun, kakuyug bun sia ba sa bitiala tanu ba nia. Na kagina ka maitu, na ya tanu na ipedsumpat, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nadtalu tanu i madakel ba na embalangan na nia ba i pedtalun a nia, manga gunsi na mapia a manggalebek u taw. Ped den ba entu na nalabit tanu antu nia ba manga kaped-share a nia, ka langun na kapamapet a nia sa saguna ba nia, nia ba nanggula saguna, kagina sabap sa kinauma na nia manga, nia ba teknologi a nia, nia ba manga social media a nia, endu sa na masela ba na nia limu nu Allahu Ta'ala, amengka kasugat u taw. Dua bu i udtang nin. Nia ba i tig a basa Arab a binedtuan nin sa dhu haddain. Dua timan i galangan nin. Galangan nin, upama na sia makasugat salka, udi na su galangan a makangguna. Sia ma di makasugat salka ka seka i pakangguna. Na ya nin ba antu kangguna salka, na amengka mausal nengka sia sa kanu mapia. Ugaid amengka di nengka sia nengka mausal sa mawag, na entu ba i kabinasa nengka. Udi nengka makua sia ba sa dunia ba nia na sa gay a mauli. Sa gay a mauli. Na ngin i antu i ped menem antu a kuana, kuyug sia ba sa nia ba galebek a masela bun a benal, langun-langun tanu ba nia na mapakay makamung tanu. Endan ta pan ka aden pidsempadan nin. Ugaid a su madakel a taw na makamung, na nia. Ped lun su pedtalun a kaumpia sa kanu manga taw. Ya nin maana, na upama ka seka, ka aden katawan ka di pagayun. Na apia dikena kapanwalayan a hukuman. Liu pan su walayan u hukuman atawa ka upama na nani, sia sa court atawa ka korti. Na maitu ba sa kabitiala, entu su sia sa pinakamapulu. Ugaid a individual, na magaga na taw enggalebek atawa ka by grupu. Na kuana, sia sa kanu pagali nengka, sia kanu manga pakantek nengka. Su upama maaden su di kapamagayun atawa ka entu a kadsimengai. Na mapakay a maaden ba entu sa manggalebek sia ba su pedtalun ba nia gunsi na mapia. Sa ya nin maana, na amengka aden maka-share nengka, aden makamung ka a galebek sa kanu panun i kapagitung sa kanu su di pamagayun, igamanat su dua kataw, ha? Na aden nengka lu ba a part a makamung kagina masela bun a benal i pahala na nia ba kagina upama ka minamung ka sa nia ba galebek, na ya nin maana, na kapia intu ba manga taw antu, na tidtu-tidtu masela i kapahala. Na upama ka di menem pegkapia ka asal ba minamung ka, ka aden naka-share nengka na maitu bun, pembalasan kanu Allahu Ta'ala. Kagina sabap sa niyat nengka antu. Niyat nengka antu na niya ba. Na maitu ba sa pedtalun ku antu. Iganat sa kanu pidsakataw kanu manga taw. Gemanat kanu manga taw, manga malubay bedtuan tanu lun. Ka maya da manga posisyon nin, da manga rangku nin, na makamung silan sa niya ba a galebek ku, ugaid a ya masla benal siya ba na su manga taw antu a kuan a pegkilalan atawa ka pakikinegen. Na niya den ba i ped na su manga suled tanu a manga ulama. Embitialan nilan su ukit antu a upama ka aden di pamagayun, na embitialan nilan su upama nu kapianan nu kapamagayun, kaw di kapamagayun. Na ya pan ped siya ba bun a masla benal-benal a liyu sa kanilan na su aden manga kamal nin. Su aden manga sangan nin a manga taw sa gemanat sa mababa, ya nin mana. Ka asal pakadsabutan tanu. Na su manga kamal upama na mana siya sa, upama siya ba sa kitanu niya inged, siya sa upama na Bangsamoro niya na su pamegkamal siya sa gubirnu. Gemanat sa kapitan. Bong sa upama na kapapulu nin. Ya nin mana kapitan atawa ka su mayor, endu su taman sa pulu. Na upama ka aden sa kanilan i niya ba, ya nin mana makapagitung silan, makaamung silan sa kaumpia sa kanu di pamagayun, sa siya mambu pagumpian su kuan antu sa, ya nin mana makaunut silan sa kanu bitikan nu agama Islam. Kagina temu paman embitialan i maya kaumpia sa kanu dua kataw, telu kataw, atawa ka madakel a di pamagayun na ya bitiala san ba na temu pan kapagumpian, na ya nin mana na kana Islam den. Na tidtu-tidtu i kasla na pahala nin a galebek. Na kagina ka maitu, na sabap kanu niya ba, na kapagingarap atawa ka su bitiala nu agama Islam. Dikena upama na kanggulanan aku bu, na papedsampen ku upama sa kanu entain a manga suled tanu, magidsan bun manga upama saki niya su ali ku atawa ka kaka ku sa kanu pamegkamal. Sa niya na dikena laki bitiala, ka bitiala nu agama Islam, sa ya tana siya ganat sa kanu pusung a upama na ikhlas, atawa ka pagungay sa mapia, sa nakum ba ka silan na mamung silan sa kanu niya ba i pedtalun a niya, kapagitung sa kaumpia sa kanu manga di pamagayun a manga taw. Endu su ped pan a dikena pan di pamagayun bun ka su langun-langun nu manga galebekan a makasupport sa kanu agama Islam. Na upama bu ka kuana, na ya dait sa kanu manga kamal a manga taw. Na mamung silan sa kaamung a ikhlas sa pusung. Da ped a niyat lun ka ya tabia na lillahi ta'ala, kapagingarap sa pahala a masla benal lu sa Allahu Ta'ala, amaingka aden makamung iyan, maka-share ilan, upama na kapagitung sa kanu kagkapia nu agama Islam, na maitu bun ya nin kapantekan a benal, amaingka pedtimbalen ta, na makamung silan siya sa kanu kasupport, kanu kapaninindeg. Niya ba i upama na kapenggihad. Na maitu bun siya sa kanu kapendakwa, maitu bun sa upama su ped a kadtalu na siya kanu kapapepat sa kanu agama Islam, na ngin i kasla nin i pahala nu entain i manga taw a makamung, mamung, na su manga taw a manga kamal nin, na amaingka mamung silan, na masla bun i kanilan a magaga. Na entu ba. Na niya ba i kapagingarap atawa ka ipapedsampen tanu kanu manga suled tanu, atawa manga magidsan bun i manga kaka tanu, manga ali tanu, manga Bangsamoro pamegkamal. Sa magidsan bun i siya sa kanu pegkamal siya sa gubirnu, endu pan pegkamal, na ya dait sa kanilan na makasupport silan sa kanu agama Islam, siya den ba sa ingayan na kapendakwa, endu ingayan nu kapaninindeg, endu su ya ped a kadtalu maitu sa pedtalun ku antu su kapabepat sa kanu, kapagitung sa kanu, kapabepat sa kanu agama Islam. Enduken? Paganay lun na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i niya ba i pedtalun ba niya kapagitung sa kaumpia sa kanu di pamagayun. Iunat ta muna i niya kapagitung sa kaumpia atawa kapatidtu sa kanu di antu pamagayun. Magidsan bun i dua kataw, telu kataw, taman sa madakel. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya sa kanu kapianan nin i niya ba galebek. Na qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ala ukhbirukum bi afdala min darajati as-siyam was-salah was-sadaqah?" Qalu, "Bala." Qal, Islahu dhatil bayn. Ngintu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamanudtulen ku salkanu, salkanu a manga umat ku, su labi kapia nin pan sa kanu bangkatan nu kapuasa. Minuna pan i kapia nin sa kanu bangkatan nu upama grade u kapapuasa, ya nin mana su pahala nu kapapuasa. Na maitu bun i kapedsambayang, na maitu bun i kapanadaka, tig nilan, uway, tig nilan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikena uway, pamanudtul ka. Na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ba antu, tig nin, galbek a minuna pan i kapia nin lu ba sa kanu entu ba, grade u kapapuasa antu upama nu penggradean sa su manga, sia sa kanu kapapuasa endu su kapedsambayang. Na islahu dhatil bayn, na su kumpia sa kanu pamageletan nu manga taw sa di pamagayun. Na atun i ka upama na kumpia sa kanilan. Na ped ba i nia ba a minuna i kapia nin pan. Ha, sa kanu endan ta ka kapapuasa nia, katawan tanu masla bun a benal pahala nin. Maitu bun su kapedsambayang. Ugaid antu ba, linabit u Nabi Muhammad sa bi afdala min darajati siyam. Subla pan i kapia nin. Na ngin pan i ped a pidtalu u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sa pantag bun sa connection sa entu ba i pedtalun antu a kumpia sa kanu pamageletan nu di pamagayun a manga taw. Na inikuyug nin bun. Sia ba, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina namba a galbek na mana tig nin su upama, inna minan nasi nasan mafatih lil khair. Nia ba su nakadalil tanu kagaya antu a hadis. Kagina tig nin entu ba a manga taw a penggalbek sa maitu ba, pagitungan antu a taw a penggalbeken nian i kumpia sa kanu di pamagayun, na entu ba i manga taw antu a manga gunsi na mapia, na pakapintu silan sa kanu mawag a kanggula. Na entu ba su ya ulian na hadis antu na fatuba. Ngin tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barabahagia a benal su taw na aden lu salkanin su pedtalun a gunsi nu mapia. Na sekitanu manga pagali ku, manga Bangsamoro, na nia ba na dait a edtatabangan tanu sia sa kanu dalpa tanu ka madakel a benal i upama na manga kanganggula, nia ba manga kapedsamuka nu pamageletan nu antu su papagaliabun, udi na su, atawa ka edsusuled, udi na su manga ped ba na endaw na manga embalangan na manga Muslim, sabap sa kanu madakel i sabap nin. Ya linabit u manga ulama na ya kadakelan a benal a sabap nin na sabap sa kadudunia. Na dait a benal antu ba, mapayumanan tanu, makatabang tanu, magitung, sa labi-labi den su manga taw antu a upama na manga kamal nin, endu kanilan a upama na kapagumpia atawa ka katabang, kasupport, na bida bun i upama na magaga nin. Bida bun i upama na mapagunga nin. Amain mambu ka temabang silan na sa upama na ikhlas, udi na papegkaslan sa ginawa. Na nia ba na alhamdulillah ka aden keday. Di tanu labiten i nganin sia a manga taw. Upama na aden manga kamal nin pedtabang atawa ka tinemabang, endu manga taw a pembedtuan tu sa manga masla a manga taw. Kagina aden magaga nilan. Na masla a benal i nabadsa nin. Magidsan bun i sia ba sa nia ba jihad tanu ba nia atawa ka nia ba kinapaninindeg a Bangsamoro ba nia. Atawa ka sia sa kanu kapendakwa nu Bangsamoro. Atawa ka sia den sa kanu pedtalun a maya kapapayapat, atawa ka kapendakwa sia sa kanu upama na agama Islam. Na aden kangelay, aden a medsagad, endu aden sampe saguna a di tanu edtalun i manga nganin na aden kangatun. Apia pa ya nin kani dikena pongge do upama na tidtu-tidtu pagibeden nin su kanin a bagel atawa ka pagitung, ugaid aden katun. Aden katun, na pamasan nu Allahu Ta'ala silan. Na nia ba, na langun-langun tanu ba nia manga pagali ku, manga Bangsamoro, papayumanan ku bun i tidtu a upama na sekitanu na pamakutan tanu i nia ba manga mapia. Manga mapia ba nia a galbek. Ya pan pidtalu nu Allahu Ta'ala sa kapia na nia ba ya pedtalun nia kapagumpia sa kanu pageletan nu upama na di pamagayun a manga taw, na pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratun Nisa. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas." Da den, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ped a lumibun a mapia. Ya nin mana ped i nia a mapia benal. atawa ka ped i nia pinakamapia kanu galebekan nu manga taw antu sia sa kanu kambibitiala nilan atawa ka kapamagedungen nilan sa manga bitiala, mana manga sikreto. Udi na nabitiala aden sia sa kanu kapedsabung i bedtuan tanu lun. Dan tig nin lumibun i kapia nin sia kanu kambibitiala nilan atawa ka sia sa kadsasabung nilan sa umengka ya nilan bitialan i ikaisa na kasugu sa mapia, pinakapia na agama Islam. Atawa ka kasugu sa kapanadaka, ya nin mana kapanabang kanu manga taw. Sa entu ba i inantangan nilan, atawa ka entu ba i sabungan nilan. Au islahin bainan nas, atawa ka ya nilan pedsabungan, atawa ka pembitialan, na panun i kaumpia sa kanu pamagayunan nu manga taw sia sa kanu di nilan kapamagayun. Telu timan. Ikaisa antu na illa man amara bisadaqatin aw ma'ruf. Su kasugu sa kapanadaka, ya nin mana katabang kanu manga taw. Na ikadua antu na su kasugu sa mapia, pinakapia nu agama Islam. Na ikatelu antu na kaumpia sa kanu pamagayunan nu manga taw a di pamagayun. Na magidsan bun i entu ba su manga taw a da manga rangku nin. Endu upama na manga naut a manga taw i bedtuan tanu lun. Na ugaid a sakamaugat pan, sakamasela pan a benal i magaga nu manga taw antu, upama ka su manga aden pakangagaga nin, aden manga rangku nin. Mamung silan sa kanu kapagitung kanu entu ba, na masela benal i magaga nilan kagina silan na pakikinegen nu madakel a taw, sa bida sa kanu kapakikineg nu manga taw sa kanu manga taw bu antu a da manga rangku nin. Wa man yaf'al dhalik, entain i nggalebek sa entu ba, tig u Allahu Ta'ala, entu ba pedtalun antu a kasugu sa kapanabang, manga sadaka endu kasugu sa pinakapia na agama Islam, endu kaumpia sa kanu manga taw, na entain i nggalebek sa entu ba, sa ibtigha'a mardatillah, sa ya nin tuntut na ikhlas sa Allahu Ta'ala sa kapagingarap sa pahala lu sa Allahu Ta'ala, na fasawfa nu'tihi ajran azima. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, entain i nggalebek sa entu ba sa ya nin tuntut, ya nin kapagingarap na kakua nin sa kanu limu nu Allahu Ta'ala, atawa ka kalimu nu Allahu Ta'ala sekanin, fasawfa nu'tihi ajran azima, na da den kabelis nin, tig u Allahu Ta'ala, na enggan nami sa pahala a masela benal. Na sabap lu manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba i ped a nia a pagapasen nu taw a manggalebek nin sa ulian na di pan matay. Kapamakutan bu i nia. Taman sa ya pimbitiala nu agama Islam, na entu ba i, nia ba i kangu, na apia su pinakay nu agama Islam i kandalebut nengka sia kanu pageletan nu dua a di pagayun. Atawa ka pamageletan nu di pamagayun. Aden antu i batan ka sa, aden pila kataw san a manga taw, telu kataw lu i sa ba antu. Antu ba i pakatatampila, na sia menem sa ba nia telu kataw atawa ka lima kataw. Na aden manga bitiala nengka sa kanu pamageletan nilan. Ya nengka bitiala na dikena ustu ugaid a mapia. Dikena ustu kagina da bun, upama na dikena nakineg, dikena benal nadtalu antu sa endaw nu sa dua kambala antu. Ya nin upaman na linemu ka sa kanu sabala, tig nengka, ya ku kakineg sa maya, tig nengka, sa nan sa manga bala anan, bala nu anan na manga mapia ba na manga bitiala nilan sa lekanu. Endu ya nin pedtalun na nangalimbang kanu bukun sa kuana, napangantap bu silan ugaid a ya nin bitiala na da den kun intu. Mana upama na nasobian, upama na nasota pagitung nilan saguna i upama besen ka, upama na di kanu bun kabenalan. Endaw den san a manga bitiala, pakandalebut ka kagina da bun madtalu na dua kambala antu, inunta bitiala a dikena mauga, dikena nengka papaggugitan silan. Ka ya nengka bitiala na panun antu i kapia na kakineg a uman i isa sa kambala, inunta da madtalu nu, da nakadtalu sa kambala antu ka sia bu sa leka. Na sa maitu a kapendalebut intu, na pinakay na agama Islam intu ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Endu ka pinakay nin, kagina tig u manga ulama entu ba, na kagina pakagkape entu. Na da man kageda nin kanu entu ya dua kambala antu, inang kono pakandalebut ka pakagkapia sa kanilan dua kambala antu. Na entu ba i kadsabapan antu na mapia, alhamdulillah, upama. Na mawa ba entu a kapedsakitan antu sa ginawa. Na nia ba, na ikaisa ba i nia ba, ped ba i nia ba, pinakay nu agama Islam, pebpaumanan tanu, na makandalebut su taw sa makapamayakit sa bitiala sia sa kanu pamageletan nu di pamagayun, a manga mapia manga bitiala kadsabapan nu kagkalimua atawa kapagulitan nu di antu pamagayun. Enduken, kagina entu ba pebpayumanan ku tig u manga ulama, sabap sa kagina sisita i entu ba a bitiala sa maitu ba i mambitiala sa kanilan. Na tembu antu, ya kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dalil sa ya nin mana kapakay i makandalbut su taw sia sa kanu bitiala nin kanu pamagaletan atawa kapagaletan nu di pagayun. Sa mapamedtan ini, apia endaw sa dua kambala antu sa makayakit intu kanu sakabaya sa tig nin mapia gaid i bitiala ni kuanan sa leka, upama ya di pagayun na si Muhammad silan kani Ahmad. Na ilemu ka kani Ahmad tig nin ka bitiala ni Muhammad na da ba na kun problema. Ka upama na mapia i manga bitiala nin sa leka. Na ilemu ka man sa sabala antu. Na maitu ba i edtalun ka kani Ahmad. Sa maitu a ya nengka pidtalu kani Ahmad a tig nin ka bitiala ni Muhammad, na da mapia. Na ilemu ka man kani upama na kani Muhammad, tig nin ka bitiala ni Ahmad sa leka na mapia. Na bali entu ba na pakandalbut ka, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa dalil sa ya nin mana na kapakay i nia ba, na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laisa bil kadhibi man aslaha baina al-mutakhasimain." "Laisa bil kadhibi man aslaha baina mutakhasimain faqala khairan aw namma khaira." Dikena tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i pendalbut i taw a pagumpian nin su dua kambala, na pakadtalu sa mapia, atawa ka taman sa pakapandakitan nin entu ya pagaletan a upama na dua kambala antu sa kapapandakita mapia. Ipagati nin i bitiala, na ilu mapia. Aw namma khairan, atawa ka pakapandakitan nin sa mapia i bitiala. Ka amengka ya nengka ipelakit i peggugitan ka su dua kambala antu na dikena ka nakakua sa kuana ka nadubli i pendalbut ka pan, ha? Na napapandakita ka pan. Ugaid entu ba, laisa bil kadhib, dikena tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakuyug sa pendalbut i taw antu, sa apia pan pendalbut bun, dikena entu kalbut, man aslaha bainal mutakhasimain faqala khairan aw namma khaira, sa ya nin pidtalu na mapia atawa ka pinandakitan nin su pagaletan nu entu ba sa mapia bun a bitiala, na dikena entu pendalbut. Na tembu antu, ilen nu i kaimportante nin. Ilen nu su manga bitiala nu agama Islam. Na langun antu ba, na kuyug ba nia bagalebek sa mafatihul khair. Kuyug sa gunsi na upama na mapia. Upama ka su taw ka penggalebeken nin ba nia ba. Labi-labi upama sia kanu manga pagali nin. Na mangumbal sa maya ba manga bitiala. Na ya nin mana gunsi sekanin na mapia. Na maitu pan su manga taw antu, maitu ba sa pedtalun antu na manga kamal. Mabagel i upama na kagaga nilan. Na saguna ba nia manga pagali ku manga Bangsamoro na pebpayumanan ku, na kapagingarat tanu i maya ba sia kanu dalpa tanu. Kagina madakel a di pamagayunan. Madakel a di pamagayun sia kanu pamagaletan nu manga pagali tanu manga Bangsamoro na ya dait na makapamikal-mikal su manga, sia den gemanat sa kanu manga kaka tanu, aden manga kamal nin. Magidsan bun i upama na sia sa pamagkamal sia sa umpungan a nia, atawa ka sia sa kanu kapaninindeg tanu, maitu bun sia sa kanu manga pagali tanu manga Bangsamoro, sia sa kanu, upama sia na aden sa gubirnu a nia na dait a temabang silan kagina ya pagingarapen nu na pahala a tidtu-tidtu. Ka ngin i kailen kanu na suleb nengka i su di antu pamagayun na madakel benal ka aden antu a upama na kadsabapan, upama ka makabugi entu ba manggula. Na ya manggula u na kapapatay, endu kapamagagawa sa lupa. Endu sa na nagaga nengka sa nasuleb nengka. Na ya nin mana masla benal pahala leka, kagina naumbal nengka, upama su madakel antu sa upama na kadsabapan, upama ka da, upama da kapintuy. Endu da ka bu maumbal a gunsi na mapia a pinadsabapan kanu Allahu Ta'ala, na masla a manggula makabinasa kanu madakel. Na sabap sa naumbal ka nadsabapan nu mapia, labi-labi pan amengka maitu ba sa nadtalu tanu antu a kamal ka. Kamal ka, aden posisyon ka, na inusal nengka sia sa kanu kapagumpia kanu madakel a taw, na entu ba i ped antu a pinakamapia gunsi, atawa ka naumbal ka gunsi. Taman sa nia ba i pedtalun a kapandalbut. Na yuman tanu manga pagali ku manga Bangsamoro. Kagina mapia bun i nia malabit tanu. Sa kagina ilmu bun i nia. Na endu masiken madakel bun sa lekitanu i matulun. Ugaid a su di matulun na upama maga-review atawa ka magasusun den. Na mana su kakineg tanu bitiala, Kapakay su kapendayabut sia sa kanu telu timan a kambetadan. Sa nia su lafal u hadis. وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل الكذب إلا في ثلاث. Nakabpun kani Asma a wata ni Yazid, na suwatan nu Allahu Ta'ala su si Asma antu, na sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia ba i lafal a hadis a nia, na ya nin pidtalu, ya pidtalu nu Nabi Muhammad, لا يحل الكذب, di kapakay su kapendayabut, إلا في ثلاث, ya tabia na sia maaden kanu telu a kambetadan, telu a embalangan. Ikaisa a kapakay lun na يحدث الرجل امرأته atawa ka زوجته. Na su kambitiala nu mama sa kani kaluma nin sa endayabutan nin. Nia pan ba ka aden antu a ngin namba. Ya nin man i pedtalu kandayabut nin, ليرضيها, ka endu kakalinian nu kaluma nin antu. Pesegen tanu ka lukasan tanu. Ikaisa entu ba. Ya nin mana na su kandayabut u mama sa kani kaluma nin, sabap sa ya antu tanggalu na endu kasuwatan nu babay bun antu a kaluma su mama antu, sa kapendayabut nin antu. والكذب في الحرب. Nia ba i seged a lafal a hadis a nia. Endu su kandayabut sia sa kanu kambunua. Di kapakay, upama ka pembunua ka na nasigem ka na sundalu, atawa ka nadsumbak ka na sundalu, tigin seka, paninindeg ka, atawa ka pabubunua ka, di kapakay, di kandayabut. Na entu ba sia sa kapembunua ikadua. والكذب, na endu su kapendayabut, ليصلح بين الناس, ka pagumpian nin su pageletan nu manga taw a di pamagayun. Nia ba i nalabit tanu antu kagina antu. Ya nin mana, balinganan tanu. Mana na hadis a nia na su kapendayabut ku na di kapakay, ya tabia na sia sa telu timan a lugal. Telu klasi. Kandayabut u mama sa kani kaluma nin, ka endu kasuwatan nu babay antu, na endu su kandayabut sia sa kanu kontrata, udi na sia sa kanu kapembunua, na endu su kandayabut sa ya tanggana panun i kaumpia kanu madakel a taw. Na nia su usayan nin. Ngintu, upama ka su mama, maitu den ba sa apia ngin nakalebut. Apia ngin nakalebut a endayabutan tanu i upama na kaluma tanu a babay, da den mambu kuana nin, da den, ngin pan a, pembitialan lun, na tig u manga ulama, والمقصود بالكذب بين الزوجين, ya kahanda sia sa kapendayabutan nia sa kanu pageletan nu dua antu a kaluma, الكذب في إظهار الود والمحبة. Na ya tangga na endu nengka ya nengka pagapasen, na maaden bun su kagkalinia, ha? Kagkalimuan nu entu i dua antu a tiwalay. Upama ka su mama, na pendayabutan nin su babay kagina ya nin pagapasen, na endu di makakalipunget i kaluma nin antu upama na babay. ولغرض دوام الألفة. Na endu ya pan ped a kahanda lun, na endu di silan makabpit sa ya nin mana na matulayun bun su kagkalimua, واستقرار الأسرة, na endu ped pan a kahanda lun, na endu mapia bun su kadtakena, kapedtaluy nu upama na kapedtiwalay. وليس المراد بالكذب, dikena ya nin mana sa i mana i kapendayabut sa nia babay a nia, endayabutan ka su babay. Ha? Sa ya nin mana, endayabutan nu mama su babay, ما يؤدي إلى أكل الحقوق. Sa ya kapendayabutan antu na endu aden di makatunay kanu kawagib u babay antu. Ya nin mana makan su kawagib nin atawa ka makua su kawagib nin. أو الفرار من الواجبات, atawa ka ya kapendayabut u mama na asal pakalidtas kanu manga kawagib antu a kawagib nin a itunay nin kanu babay. ونحو ذلك, endaw pan san, na dikena maitu. Ka di bun entu kapakay. Amengka ya kapendayabut u mama sa kanu babay antu, i kadsabapan na pelidtas sekanin kanu kawagib u babay, kaluma a babay sa kanu kawagib a ipedtunay nu mama, udi na aden kawagib u babay antu a upama na pakatunay nin bu ka kua nu mama. Na entu ba i kapendayabut nin antu. Endu salakaw pan a makagkaid sa kanu babay antu udi na su mama, na di kapakay entu a kapendayabut u mama sa kanu babay. Ya bu anan kapakay na amengka sabap a kagkalimuan nilan bun dua. Kagina ka maitu, na dikena ipendadamangya sa bitiala. Upama ka su mama na nangaluma sa upama na salakaw. Na ya nin nanggula, na di na benal masulut i di kanin kandayabutan. Kagina entu ba i kapia nin. Na ngintu, Kakulangan i kawagib nengka. Dala, da kakulangan i kawagib u babay. Dikena nin katalasak su kawagib entu i kaluma antu na. Ugaid a ya natalasak lu na kawag a palangay bu sa ya nin mana na aden antu da nin ipagataw sa leka. Ugaid a kagina aden antu mambu a ya manem nakadepensa, kawag antu a palangay, sa di bun makaged entu na kagina entu ba i kapia nin. Entu ba i kapia nin. Na asal mambu na di ba entu kadsabapan na makulungan sa kanu katunay nin kanu kawagib nengka. Ya problema na inipamagana nengka pan, na di nengka uman magaga temunay su kawagib u paganay antu na entu ba i kuana antu. Na asal bu a malu tanu na pasingaban, na nia ba i kuana kagina di mapakay, di tanu kasabutan ka entu, gati sabut tanu sa hadis a nia. Gati sabut tanu sa hadis a nia. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na di sekanin pedtalu sa endaw a bitiala tabia su Allahu Ta'ala i pagenggay lun sa madtalu nin entu ba a bitiala na entu ba, peumanan tanu ka su manga pagali tanu aden antu a manga pegkiug pamana, pakikineg atawa ka maga-review sa kanu nia hadis, ha? Su manga tig nin a su manga estudiante, su manga murid a manga ali nami, manga ngudapan, na entu ba, makamana man nia matian tanu ka endu nu ma-review. Na entu ba i tig nin, an Asma binti Yazid radhiyallahu anha, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu, la yahillul kadhibu illa fi thalath. Di kahalal, di kapakay kapendalebut ya tabia sia sa kanu fi thalath, sia kanu telu. Yuhaddithur rajulu imra'atahu, su kambitiala nu mama sa kanu kaluma nin, sa ya mana na di nin pedtalun su ustu-ustu, kagina liyurdiyaha, endu nin kapanunuatan nin sa di makakalipunget. Ugaid entu ba, dikena entu su ya nin kapendalebutun na sabap sa endu di nin pabaguyan nin su katunay nin kanu kawagib u babay antu, na endalebutan nin. Atawa ka aden antu na aden endu nin makua su kawagib u babay. Ka ya bu entu tangga, na endu nin upamana di malipunget i, di makakalipunget i kaluma antu a babay. Na kapakay lu ba, endu su kandalebut sa kanu kuntra, ikatelu na su kandalebut sa kanu kapagumpia sa kanu manga taw a di pamagayun. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na maitu bun, liu sa kaumpia antu. Liu sa kaumpia antu a pagapasen nu uman i isa a Bangsamoro, na labi-labi pan su manga taw antu a manga aden manga kamal nin. Su ya nin katimbang na maya ba sa manga pagali tanu a manga sangan nin sa kuana maya manga, ya ped a laya mana kapedtalun tanu maya ba sa manga politician nia. Maya ba sa maya pegkamal sa kapapolitik, pegkamal sa inged. Na entu ba, masla benal i pahala nilan amengka mausal nilan su pedtalun antu a kamal nilan. Na kapegkaunut sa kanilan, sia sa kanu kaamung nilan sa kanu kaumpia sa kanu pamageletan nu manga taw antu a upamana di pamagayun. Kagina entu ba galebek, na entu ba, kuyug intu sa kanu galebek a gunsi nu mapia. Kagina langun-langun nu entu ba di antu pamagayun nengka, pamagayun enggu nengka sia manggalebek su sabap a kinapamagayun nilan, na langun-langun entu ba na aden leka lun a pahala. Pembalasan kanu Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu. Na maitu bun mambu, nasapalan nengka su kadsabapan antu i pedtalun antu a kabinasa. Sabap sa di kapamagayun. Na ped a nia manga kuyug bun sa kanu gunsi nu galebekan a upamana mapia. Na su katutulu kanu manga taw sia sa kanu manga kanggalebek sa galebek a mapia. Dikena kapagumpia. Apia pa ya nin kani mindudu pabun i nia. Ugaid a panun antu, ngin i mapia sia ba galebek. Aden antu a langun na mapia, ugaid a ya ku tangga sa ne, na maya ba saguna nia aden antu, na tig nin a pedsagad sa lekitanu, manga pagali ku manga Bangsamoro, i pedtalun ba nia kapamili sa kaunutan. Pedsagad sa lekitanu, na sekitanu, na magidsan sa miug tanu sa di tanu miug, na pedsagad sia sa kanu manga dalepa tanu. Na nantapan ka katawan tanu i su nangipus antu a manga lagun, da pan masampay nu upama ya tanu bitiala i nia ba umpungan tanu nia. Na da na ya nin pangitabang kanu entu ba a timpu. na dikena nin pagamungan. Apia pa ya nin kani saguna nia dikena bun pagamung, ya nin bun nia kapagamung sa nia nasaut nin nia kagina dikena man. Upama den kitanu sa nangipus a nia, ngin su pelibisay ta ngin su kinatendu sa kanu naipus a nia, nasampay na umpung a nia kagina entu mana process intu. Sa ya nin mana pengguyambu intu kagina entu ba i nadalem sa kanu pangitaban. Ugaid a masiken sa maya kagina nakauma tanu sa upama makatundug a nia, ha? Na ya ustu dikena ku peudapan i nia bitiala, ugaid a pedtalun ku bu sa lekanu i upama ka ya manggula i aden antu makamung tanu, na kuyug ba nia a bun sa gunsi. Na su taw a mamung, asal bu mambu masugat nin i kapamili nin kanu entain i tendun, na ya nin mana na masela bun a pahala lekanin kagina naumbal sekanin a gunsi nu mapia, amaingka ya nin pinamili, atawa ka ya nin inipepat a tig nin i pamilin tanu kagina mapia i kapegay lun sia sa kanu agama Islam na. Ya sia point a bitiala ku na gunsi bun ba entu. Kuyug bun sa gunsi. Ha. Na ya nin man mambu kelidan, na amaingka ya nengka pinamili i katawan bun i aden antu a upama na sakabias ka di makagapia, makagedeg, da pedtalun ta, ugaid a apia entain. Na aden leka bun a gunsi lu ba, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia ba na katinduan tanu nia ba. Katinduan tanu ka apia pan su paganay antu pembalinganan ku. Dikena pembitialan nu labi i nia ba jihad tanu nia ka aden antu a ipedsapal nin, ugaid a aden sekitanu a manga taw kagina sia nin ipedsapal sa kanu manga taw a manga officer atawa ka manga aden manga posisi lun sia sa kanu umpungan iganat sa baba taman 10. Ugaid a dikena nian peusudan su madakel a taw. Da manga, upama na manga rangku nin sia sa kanu umpungan na sekitanu, ha? Su entu a manga taw na ya nin katimbelan na makapamili tanu ka ped bun ba nia ba a gunsi. Na upama na mapia sa ya nin mana na iganat sa ginawa nengka endu su kapangenggat nengka, ha? Su katutulu nengka na pipiani ka sa ya nengka matutulu, ya nengka makatutulu na su manga taw antu upama na aden ungayan nin. Aden ungayan nin. Na nia ba na itagu tanu ba nia ba sa ginawa. Maitu bun mambu su manga taw antu a manga kamal nin. Na saka maitu pan silan kagina amaingka silan i edtalu. Apia pa ya nin kani silan, na aden antu na silan na maitu bun. Upama na su ginawa nilan na pakamung silan sa kanu pamilian. Na nung ka di kapakay aden antu a makatutulu nian su upama na su mapia. Ha? Upama na entu ba i magitung sa kanu kagapia kasupport sa kanu agama-agama Islam. Na nung ka di upama na di nian pagitungan sabap sa endu maaden intu ba sa gunsi. Upama na makadeposito nilan sa kanu pedtalun a kakuasa kanu upama na lutu sa gay a mauli. Na nia ba, umanan ku, su katutulu nu taw sa kanu kaped nin. Magidsan bun i adu pedtutulu na individual atawa ka pakaukit sa mana organization. Su dalem a organization antu na entu ba aden manga program nin. Upama na manga kapagitung sa mapia, na ped kanu programa nin na makatutulu nin su entain i upama na dait tendun, sia sa upama sia sa kapegkandidatu, pembantangan ku sekanu atawa ka entain pan na ped ba nia ba bengawan bun a mapia. Makuyug sia ba sa nia ba bitiala. Makuyug sa nia ba bitiala, upama na pembitialan tanu ba nia, linabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min mafatihil khair. Kuyug sa kanu bengawan nu mapia. Kuana. Na entu ba, kagina ka maitu, na ya nin katimbelan i nia, na madakel benal i manga bengawan a kuana na mapia nia peban. Kuyug bun. Saka masela pan manem. Uway. Edtalun ta sa maitu bun kagina manga mapia malangun i nia. Ugaid a pamilin tanu bu i upama na enduken ka payabiten tanu i. Kagina langun na mapia pan mana, dait na upama na maaden ka sa gunsi na mapia. Na upama bu ka su manga taw, apia entain a taw. Dikena su manga ulama bu a tanudi nu. Dikena su manga ulama bu, ka manga ulama nia pustu nin nia, nia den ba i ped a tidtu-tidtu mafatihul khair. Manga gunsi na mapia silan, na pakapintu silan sia sa kanu mawag. Amain man mambu ka su manga ulama antu, upama na penggalebeken nin su galebekan antu a kadsabapan a upama na gunsi. Makagunsi silan. Ya nin mana ipedtunay nin su upama na kawagib kinagkataw nin sa ya nin mana pangusiat, upama na pangindaw, ndaw sangka amaingka tamana, ha? Tamana sa di edtalu, na sakabitiala intu. Dikena tanu pangataka sakabitiala intu. Na kuyug den silan, upama pustu den silan. Ugaid a ngin i nengka lun. Tig a Basara ba ya lait. Namba ka su manga taw a manga iganat sa kanu, ya, su manga Bangsamoro a manga kangunutan tanu. Aden manga kamal nin ka magigiamung silan sia sa pedtalun a nia, panun i kapagiltizam u manga taw sa kanu agama-agama Islam. Su pembitiala nu manga ulama, su pembitiala nu da'wa Islamiyah, ya tanu pedtalun a da'wa Islamiyah. Na entu ba ka ipaiwapia nin entu ba sia kanu manga taw, ipedsugu pembitiala nu manga ulama, upama na me kadsambayang sa lima waktu. Na u ya edtalu su kapitan lu sa kanu barrio sa tig nin edsambayang kanu. Na apia pa ya nin kani di bun sekanin pedsambayang, na manga taw ba antu, kagilekan silan, kukuken silan. Atawa ka ya edtalun na su mayor, ya edtalun na su sia sa pun a mayor pan, governor, atawa ka upama na ngin pan, assemblyman, atawa ka congressman. Na ngin i nengka upama ka edtalun nengka, asal ya nin antu niat, tuntut, na maaden sekanin sa maitu ba i makuyug sekanin kanu hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu tig nin, "Man dalla ala khairin," entain i taw a temutu sa mapia, tinemutu sa mapia, falahu, na aden sa lekanin, ajru fa'ilihi, i mana su pahala nu entain i minggalebek lun antu. Na ngin i kangan ku upama ka ipaiwapia u manga taw antu, upama na pamegkamal. Ya kadtalu nu kastanu su Northern Amir, su upama si Ustadz Ahmad Hashim, mismo nakineg ku nia, dua tangila ku nakineg ku, tig nin nia ba, tig nin manga pagali tanu ba nia manga Bangsamoro, aden kamal nin sia sa gubirnu ka pedtabang ku silan tig nin sa kapedtalu na agama ba nia, na magan i manggula nin i kesa gagalebekan tanu ba nia. Ugaid a amay tig nin ka ya nin manggula, di bun silan pedtalu, ugaid a entu pakaumbal pan silan na upama na kandado, dikena kaumbal silan na gunsi. Na nia ba, na ampun bu sa upama na pakapakikineg tanu inia sa kanu manga pagali tanu, entain i pakakineg lun saguna, entain i pegkamal ka nia na da i nia tu na ped kagiya bitiala nu agama Islam. Dait a isampay, dait a isampay, entain pan i semampay lun. U dikena upama na sekitanu ba nia manga Bangsamoro sa kanu manga pagali tanu pamegkamal. Na entu ba ka pagitungen nian ba nia ba sa ya nin mana na maaden silan na gunsi sia ba sa pedtalun a nia panun a nia i kasugu sa kanu manga taw sa upama kanggulalan sa kanu agama Islam. Ngin i nengka lun pembabalinganan ku, isugu nian i kadsambayang, isugu nian i upama na katabang sa kanu da'wa, isugu nian i katabang sa kanu umpungan. Ka endu maaden sa liu pan sa kanu kapegkapia nu ginawa nilan. Nia ba i kadudunia na lu sa gay mauli. Na asal bu ikhlas mambu i kapenggalebek nilan santu ba na insya Allahu ta'ala na tidtu-tidtu na aden silan na upama na nakakua sa pahala pinakamasla ba na inunta kapedtalu bu. Kapedtalu bu da nin tu kuan sa upama na enggalebek pan sa masla galebek ka kapedtalu bu. Na aden san endaw i kadtalu nin na mapakikineg a madakel a taw. Na entu ba ka maitu ba i nggula nilan. Na pelabiten tanu nia kagina nia na mapia i nia papedsampen kanu madakel a bitiala nu agama Islam, ya nin pagan-paganay a midtalu na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inenggay nin a guide i pedtalun a nia aden kanu manga taw i gunsi na mapia. Na langun a taw na ipeg tanu. Na ya nin, silan i pakagunsi sa kanu mapia kagina pedtalun nilan. Upama na ipebpeg nilan. Na silan manem i pakapintu sa kanu mawag. Na entu ba. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya nin katimbelan man na langun-langun na pinakapia na agama Islam pan, manot matiwalu. Na upama ka su taw ka aden lekanin a pakaamung a pakadtalu atawa pakapayag nin, udi na endaw den san a kadsabapan sekanin a kanggula sa kanu entu ba a mapia, na nakuyug ba antu sekanin, nakamimbru ba antu sekanin sa kanu pedtalun a gunsi. Gunsi a mapia. Amay man ka sia sekanin nakaamung sa kanu kapeggeleng atawa kapegkuana, kapedsundu sa kanu mawag, na naumbal man sekanin a gunsi na mawag. Na entu ba i mawag a benal antu, kagina langun na mawag man antu maitu maaden pulisintu nengka na tidtu-tidtu. Ka su langun na kanggalebek kanu mawag antu, nakaamung ka ba sa kapembitiala, kapegkasupport kanu mawag, na aden leka lun a upama na pulisintu. Na su entu manem i sia antu sa kanu mapia i upama na, ngin pan a, pakasupport nin. Na masla ba na i pahala nin. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, mapia ba nia pedtalun. Na ya katimbelan a kasabut lun na endaw i pinakapia na agama Islam. Na entu ba i mapia. Su pinakawag nin, na entu ba i mawag. Di tanu makapamikil sia sa ya mapia, mapia sia sa lekitanu. Ka endu bu mapia sia sa lekitanu, amengka makadsukat kanu pinakapia nu agama Islam. Entu ba, upama ka edtalun tanu i mapia, na ya tanu guide, na embalinganan tanu ngin i pakostu bun i pedtalun ku ba nia mapia, ke ku ba nia mapia, na pakostu bun kanu pinakapia nu agama Islam. Di tanu guakua sa kuana kagina sekitanu sia sa dunia nia na pinambuatan nu Allahu Ta'ala sia sa ya tanu upama na kapital, paidu bu a benal. Nan pinadzabapa sa babay anan endu mama, paidu bu a benal ig. Na langun-langun tanu ya kebed tanu ka pebpatay tanu langun, da mategas sia ka paidu bu a benal suput. Saput, ampun, saput i pembaluyan tanu. Datu, dikena datu. Ya di man da kagaga tanu. Na tembu antu su Allahu Ta'ala inumbal nin i dunia nia, pitu lapis a nia langit, inumbal nin su langun na kadalem lun, langun nu salakaw sa kanu Allahu Ta'ala, inumbal nin manusia, malaikat, jin, pakayu-kayuan, binatang, na sekanin i pedtiakapan nin sa pengin kapakay i dunia, maitu ba i manggula. Ya tanda na langun-langun na apia entain mategasan, na da pebpawangan nin ka ya mana kapatay bun. Muli bun sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Entu ba i tanda ni katimbalan nin sa da mategas. Entain i pedtalu sia sa mategas sekanin, na ilen tanu. Di tanu pamalun. Amengka tig mategas aku, di tanu pamalun. Na ilen tanu, tanudan tanu i pila i umul nin sa saguna. Ka upama ka ya nin umul i tig 40, na tabang kanu, tatabangan tanu lemista, ilen tanu manga 50 lagun saguna ngintu mategas pun, kayu pun. Na upama ka malu tanu matua-tua na patabangan tanu su manga nguda. Tatabangan temabang. Upama tatabangan i katanud lun. Pamungen tanu su manga nguda, kagina apia tanu pebpatay, na ba aden mu makatanud lun sa, kagina pedtalun nin i mategas. Uway, pedtalun nin i mategas, kagina rangku nin. Na ulian antu ba, na ya makabpawang sa gay a mauli, Maliki yaumiddin. Su Allahu Ta'ala i pakandatu sa gay antu a mauli. Dikena sa di pakandatu sia. Ugaid a da den masama a datu ka di nin kalinian. Sia na inenggay nin pun i kadatu sia sa maya ba i kangadatu na ipamandatu. Na tembu antu pakagukum bun lu, ka di kapakayan, di kasaligan i kapaggukum a entain sia paggukum. Na tembu antu pakagukum lu sa ya den pagan-pagan i paggukumen lu. Sa kanu kawagib u sia sa kanu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen nin, na sambayang. Uway su pamageletan nu manga taw, na ya paganay paggukumen na sia sa kanu kinambunu-bunu. Kagina di kasaligan i kapaggukuman nia sia. Ka madakel benal i upama na talimbut nin. Na paggukumen, paggukum pebbaluman nu. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na ya den pagapas na uman i isa a taw. Na panun a nia i upama na bagu sekanin mawapat. Na upama ka su aden manga galebekan nia pakasugat, na mangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala sa tutulun nu Allahu Ta'ala. Iganat saguna. Dikena sa di, upama na nia pan ba saguna nia di. Uway, ya ku nia pedtalun na entain i di pan pakatidtu na saguna ba nia. Na kakineg nin. Na di nin kapakay upama na di sekanin magumbaya. Na entu ba. Tawbat sekanin. Serta na ya pedtusan manga pagali ku manga Bangsamoro. Aden a nia telu timan, sia tanu ba pupusen i bitiala tanu nia. Sa tembu pan ba nia ba ka maaden kanu uman isa a taw. Tanudi nu ka uman isa a taw. Na ngin ba i tanda sa su Allahu Ta'ala na panggan kanin sa, ya nin mana taufik. Ya pedtalun nia taufik sia sa basa Arab a pakasugat ka sia kanu mapia. Pakabantang ka di ka pakasibay. Na ngin a pedtandan lun. Na aden a nia telu timan, labiten tanu. Apia-apia nin ka di katawan tanu bu i da mana entu ba ipedsusun tanu sa bitiala nia. Tig nin a ya binedtuan nu manga ulama na alamat taufik atawa ka taufiqillahi lil abd. Su manga tanda kapangenggay nu Allahu Ta'ala sa kanu taw antu sa, ya nin mana pakasugat sekanin, pakatidtu sekanin nu panggan nin sa bagi. Ikaisa. Na ya den pinakamasela a tanda sa ya nin mana su taw a pagenggan nu Allahu Ta'ala sa taufik, ya nin mana bagi sa pakasugat. Na tembu pan ka, ya nin mana na makanggalebek sa galebek a pinakapia na agama Islam. Ha? Na nan ba i tanudi ka ka nan ba i tanda, ya nin mana pedtaupikan ka nu Allahu Ta'ala. Apia ngin i embalangan nin i kuana, langun kuana kanggalebek nin sa lawas nin, tamuk nin, endu kadtalu nin. Na ya nin mana na taufik u Allahu Ta'ala ba entu. Tembu antu, tig u Allahu Ta'ala, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Entain i taw a paginugutan nin su Allahu Ta'ala endu su sinugu nin, na entu ba i taw antu na nakauntung sa tidtu-tidtu a kinauntung. Na ya pan ped. Ped bun ba nia ba i tagu nu sa ginawa a hadis a mababa. Tanda ka sa ya nin mana na tembu pan ka kaaden ka sa maya ba. Ha, kaaden ka sa, iganatan sa saguna, sa maya ba sa maana na hadis ba nia, batian tanu i lafaz a hadis a nia. Na ya nin mana na itagu nengka sa ginawa na dalem ka sa nan sa kalinian kanu Allahu Ta'ala. Pedtaupikan kanu Allahu Ta'ala. Pakikineg ka i mana na hadis a nia, pagali ku, Bangsamoro atawa Muslim, magidsan i babay mama. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi abdin khairan ista'malahu." Amaingka nengka nalinian nu Allahu Ta'ala, atawa kalinian nu Allahu Ta'ala sa kanu ulipen i enggan nin sa mapia, ista'malahu, na usalen nin. Mana maitu sa basa, gamiten nin. Na enggu su maitu, na faqalu, ya pidtalu nu manga sahabat, na tig nilan kagina ka mapia intu, panun intu ba i amaingka kalinian nu Allahu Ta'ala su taw sa enggan nin sa mapia gamiten nin. Na kaidsan nilan intu ba, faqalu, tig u manga sahabat, "Kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Panun san i pedtalun nengka na, kagina pedtalun nengka i gamiten nin. Na panun san i kapenggamit u Allahu Ta'ala sa kanu taw antu amaingka kalinian nin sa, ya nin mana enggan nin sa mapia? Na nia, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin kagamit lun, "Yuwaffiquhullahu li amalin salihin qabla wafatih." Taupikan nu Allahu Ta'ala, ya nin mana na pasugaten nu Allahu Ta'ala, enggan nu Allahu Ta'ala, patidtun nu Allahu Ta'ala sa makanggalebek sa galebek a mapia sa unan a di pan matay. Na tanudi ka, upama ka seka, kapakanggalebek ka sa mapia. Apia pa ya nin kani, aden mbebedu a kangalimbanan. Ugaid di ka pakasibay. Sa ya nin mana kapagkalimban, manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia bun ba i katagan na upama na nia bun ba i manga kapagistighfar nia, kapangeni sa ampun sa Allahu Ta'ala kagina di man magaga. Upama nia ba i manga naut a kabaladusan na da sa lekitanu di tanu makabaladusa sa upama na manaut a kabaladusan. Ugaid antu ba, kapangenian tanu sa ampun intu. Na upama ka su taw na nia ba i tembuan, nia ba i tanudi ka. Amaingka pakanggalebek ka sa galebek a mapia, ha? Na ya nin mana kasuatan kanu Allahu Ta'ala. Ugaid amaingka pakanggalebek ka sa di mapia, sa ya nin mana pakasungkang ka, sa ya nin katimbalan, di ka pedsambayang sa lima waktu. Uway, di ka pedsambayang sa lima waktu. Paginem ka sa makaangut. Taman kanu manga pebpan, pedsakutu ka sa Allahu Ta'ala. Itagu nengka sa ginawa i da ka makuyug sa kanu. Upama bu nia, da ka makuyug sa kanu kalinian nu Allahu Ta'ala. Na pagumbaya ka. Ka ya nin mana na amaingka matay ka lu ba, na dikena ka kuyug sa tinaupikan ka nu Allahu Ta'ala. Amaingka ya nengka kasungkang su manga galebekan antu manga masla, istidi antu ba, labi pan i shirk. Shirk, kagina nakaliu ka sa kanu agama Islam, amaingka katuntayan nengka upama pedtalu mu sa ka di kapalitaya. I pedtalu na shirk. Upama na binasa i akida nengka. San ka mangeni-ngeni sa salakaw sa Allahu Ta'ala, manungyung ka, nan sa manga budtud, nan sa manga watu, lemu ka sa masgit sa Libutan, upama kuana. Ya nin mana, dikena ba intu akida ustu-ustu. Ka ya nengka palitaya sa kabiasa. Na amaingka entu ba i saguna ba nia present a galebek nengka, na taubat ka ka ya nin mana dikena ka kasuatan nu Allahu Ta'ala. Dikena ka nin pedtaupikan. Na tembuan tu, mbalingan antu i hadis a nia. Entu ba, kuan tanu i nia ba, upama na tig u manga matua, ya nin mana pagagimatan, ya pedtalu na pagagimatan na pamagimun-imun sa ya nin mana pegkapetan a benal. Dikena sa di tanu kapetan i manga ped a manga hadis. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza aradallahu bi abdin khairan." Idza aradallahu, amaingka kalinian nu Allahu Ta'ala, atawa ka amaingka nalinian nu Allahu Ta'ala, bi abdin, kanu ulipen, khairan, i enggan nin sa mapia. Ha? Ista'malahu, na usalen nin. Na, faqalu, saged a hadis. Tig u manga sahabat, "Kaifa yasta'miluhu?" Panun antu i kausal nu Allahu Ta'ala sa pedtalun nengka antu su kalinian nu Allahu Ta'ala atawa usalen nin. Na panun antu i kapagusal nu Allahu Ta'ala? Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saged a hadis na, "Yuwaffiquhullahu li amalin salihin qabla wafatihi." Enggan nu Allahu Ta'ala, tutulun nu Allahu Ta'ala sa makanggalebek sa galebek a mapia, ya nin mana matutul sia kanu agama-agama Islam sa unan a di pan matay. Di pan matay. Na ya nin mana na natabuan sa minatay, na lu sa kanu galebek antu a ka-Islami, midtaubat sekanin. Na ikaisa intu a tanda. Ikadua a tanda, na tamupan ka amaingka kanu taw antu i manuntay sa kanu agama Islam, ka ya nin antu kapanuntay na panun i katutul, kapagumbaya nin. Uway, amaingka upama na dupang a benal, ya pedtalun na dupang a benal, dikena pagagama. Ugaid na amaingka mangagi sa agama Islam, na endaw i kapangagi nia, penggalebeken nin, na ped bun ba namba masla a benal upama na taufik, ya nin mana limu nu Allahu Ta'ala i pangenggay na amaingka kanu taw. I maya ba. Na ikatelu, na tamupan ka amaingka nashrul khair wa da'wah. mamung nin sia sa kanu kabepat sa mapia, kapendawa, kapagitung sa kanu kapabepat sa kanu agama-agama Islam, endu panun i kaumbia kanu manga taw, endu su langun nu manga dait a dikena, ngin pan a, dikena manga para bu anan sa manga, ngin pan a, saksi a tig a basa Arab, pagitungan. Dikena para sa manga kapianan a ginawa bu, manga personal interest, ka mamung sia sa kanu kapagitung kanu mapia, maitu ba sa saguna i pembantangan tanu na sampay na Bangsamoro na amaingka mamung sa kanu kapagitung sa nia ba. Kagina nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, endu ka dait a benal makamung su taw sa nia ba na sampay na umpungan a katawan tanu, ya nin kinapun nia sia pan sa kanu subla 70s, na ngibuan, atawa ka gatusan, gatusan i umul a upama na nakatuga, sabap sa kinadsabek sa kanu agama-agama Islam ka ya ustu, na u dikena man manga pagali tanu ba nia na ninindeg a pinadsabapan nu Allahu Ta'ala, na mapakay sekitanu ba nia manga Bangsamoro na di tanu den, na talin tanu den. Su Allahu Ta'ala ba i mataw, na nia ba i pinadsabapan nu Allahu Ta'ala sa kinasama nu agama, iganat pan kanu manga lukes tanu. Sa iganat sa kanu kinaludep u Kastila pan, upama Spain. Ugaid a di tanu mbitialan intu sa kuana, kagina maunugut-ugut intu. Kinaludep u Amerikano. Na ugaid a nia bu i mbitialan tanu ka na saguna ba nia, nia ba nangasaut tanu ba nia. Na u dikena bu pinadsabapan nu Allahu Ta'ala su kinapaninindeg nilan su manga lukes tanu, tembu a nia, di den mapakay sa kanu entain a taw a Muslim a Bangsamoro i mangumbal sekanin sa bitiala. Upama ka aden bitiala nin na upama na makamana-mana pakakoment, na lu bu intu sa kanu ngali, ugaid a amaingka umbalen nin, gemanat sa pusung sa igkata ginawa nin sa kanu nia ba a nanggula tanu sa ya ma dikena makasupport. Na ya, su laki na kailay, paidu a kinasabut, na di mapakay. Di masulut. Ka pagitung ku ba, papalumanan ku. Ngin i kadakel nin a nasahid sa kanilan. Ngin i kadakel nin a nawapat a langun tanu ba nia na manga pagali tanu. Na di tanu mbitialan intu, ka di tanu mbitialan na ilay nu mana. Sekitanu, na da na pagibeden tanu. Sekitanu manga Bangsamoro pagibeden tanu. Ka pila pu i inimasakar sa lekitanu. Pagibeden tanu. Na sabap sa kanu limu nu Allahu Ta'ala sia nin pinadsabapa. Lu den gemanat sa kanu manga lukes tanu, ya den pagampagayan su matua, su Ustadz Salamat Hashim, taman kanu entain pan a manga lukes tanu, nia pun su kangadakelan, manga pegkani a nangasama, manga bibiag pun silan. Upama ka aden kangalimbanan, upama ka aden sangkuana, na dikena nian pedtibaban intu. Dikena nian pedtibaban. Endu masiken nia pun masla i nakanggay nia na mapia. Ka sia sa kaguinta manga pagali ku manga Bangsamoro. Dikena nia, upama den pedtampilan ku, ka ya ku pagilay su ustu su kuana. Sia sa taw a nakanggay sa madakel a benal a mapia, na apia pan ya nin kani aden bun kaugan, ya i pan u dikena nin pedtibaban ka manga sabap nin na ya dait sa leka na makuintan ka seka, pakadalem ka i kapamikil nengka, kapagitung ka, ka apia man tu ba, u dikena bu sia nin nadsabapan, pinadsabapan nu Allahu Ta'ala, na do, aden antu, nambata kani ina ama nengka, pengkanan tu nasumbali den sa maya. Nasumbali den silan. Na tembu a nia, ya nin mana, na sia ba nia ped a tidtu-tidtu pedtalun a mafatihul khair. Nakauka sa pedtalun a gunsi a mapia, kinagunsi sa kanu mapia, kinapelen sa kanu mawag. Na maitu bun sekitanu mambu a manga ali, sekitanu babay mama, na ya tanu italus na su pedtalun a kapamagayun, kapamagisa-isa, kapamikal sa kanu kasabut sa kanu agama tanu agama Islam. Panun i kapamagampunay, panun i kapagitung sa upama na makatalus i nia ba i kinatibambu na Bangsamoro nia. Ka sa maya nia na masiken, upama na kagina tig a basa Arab bil munasabah. Na dikena ku sa maya pebeg sa tudtulan na upama na maya kuana nia ka pakikinegen tanu bi. Dikena pun tidtu manga official, atawa ka dikena pun tidtu rasmi tig a basa Arab na masu, ya ku sa maya upama na laki sabutun, na su kapagingarap u manga Bangsamoro, upama na ka-extend sa kanu nasampay nu Bangsamoro su BTA, na masiken na approve-en. Ya u benal da pan manggula na kinapirma nu presidente lun. Sa ya mana na ma-extend sa 2025 pan i anan tu upama maaden su original upama na kagkandidato. Ya nin mana na taman antu ba na embalay nian pun su pedtalun antu a kagkapia nu walay, upama nu walay, ka apia makadtagu den, na ya mana na kumplitu su upama na walay nu nasampay nu Bangsamoro a walay a mapia kagkaleben u entain a pegkaleben. Ya nin mantu mana na su manga pangitaban a makadtakena sa mapia. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ped ba nia ba entain i taw makasupport sa nia ba, sia sa nia ba na ped sekanin na makanggalebek sa mafatihul khair. Na insha Allahu Ta'ala na apia man ya u manggula i sekitanu ba nia, kinatana tanu ba nia sa katawan tanu i manga tudtulan sa lekitanu a tidtu-tidtu a guligaw na masela den a benal upama na limu nu Allahu Ta'ala. Na ya det sa kanu taw a Bangsamoro atawa ka taw a Muslim na uman aden mapia, uman aden mapia masampay, na ngin i ngala nin, "Wala in shakartum la azidannakum." Amaingka edsuku-suku kanu, na umanan ku sekanu. Na entu ba i det sa lekitanu. Serta na ya sipat a taw a mu'min, babay mama, na malinis sa mapia. Apia pan ya nin kadi dikena, di nin kagedam su mapia antu a entu den mambu a kagedam nin, kagina asal bu a mapia antu a kanu madakel a taw, kanu agama Islam, kanu upama na kanu dalepa, na entu ba i bantang i ka sa kalini ka bentu ka pamalasan kanu Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu ka entu ba i ped antu a pembedtuan sa mafatihul khair. Su kapegkalimu nengka ba, kapegkaayun nengka ba antu, su kapegkalini nengka lun, na kuyug ba entu sa mafatihul khair, ya nin mana gunsi na mapia. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro. Na maitu man kuana pedsubay i uras tanu, na apia sia tanu ba taman, ya mauli na mana bun su kalayaman tanu, pedtanggagulian tanu manem sa kapedsukur sa Allahu Ta'ala, endu maitu bun na sukur sa kanu manga pagali ku, manga idsan bu ni manga ali ku, manga kaka ku, sa kanu maya ba pagapas kanu sa kanu kapamakikineg nu, kapagilay nu sa kanu manga muhadara tanu, pamalasan tanu nu Allahu Ta'ala langun, taupikan tanu sa mapia dunia akhirat, endu ampunen su manga kabaradusan tanu, endu paludepen tanu sa surga, maitu mambu su manga suled tanu, midtatanggula sa kanu limu nu Allahu Ta'ala, na ampunen nu Allahu Ta'ala silan, endu ikalimu nu Allahu Ta'ala silan, endu paludepen nu Allahu Ta'ala silan sa surga. Sia bu taman, papaumanay tanu bu sa mauman a gay na Ahad endu Isnin. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.